Direktamente for di den Kaya, Kaya Betico Croes, kaminda ku nos a kuminsá e temporada di Karnaval 11 11 Carnival Street Party. Un éksito total, manera ku boso por mira mi tras akinan. Nos tin presentashon di Delicious, nos tin presentashon di DJ Cash, Youth Extreme, nos tin Brass Band, Buleria, awor aki ainda pendiente pa Groove Masters, Tsunami, Dr. Eli, White Boy, mi ke men, un ambiente total kaminda Champagne Carnival Group ta presente, Empire Carnival Group ku un special, Infinity Carnival Group, Don Flip ku su kumindanan, nos tabatin Mamas, Johnny Cake tambe ku ta presente. Un ambiente total ku nos a disfrutá awe nochi, kuminsando e temporada aki. Nos komo SMAC, sigur sigur, i board members i Raad van Toezicht ta super orguyoso di loke nos, un kambio ku nos a trese i ku nos a bin den street party aki, kaminda ku nos tabatin un fundraising event ku tur hendenan ku ta presente akinan a kooperá ku nos, a apoyá nos, pa nos por yuda den futuro aktividatnan ku nos tambe tin i tambe muy probablemente sierto gruponan di mucha. Mi ke gradisí boso pa tabata presente, mi ke gradisí tur hende ku ta huntu ku nos awe, tur e royalties nan, e bandanan ku a kooperá ku nos. Mi ke men, mi no tin palabra, simplemente SMAC, danki na kada un i e anochi aki a wòrdu dediká na Ruben Garcia, Ruben Scorpio Garcia, kaminda ku henter temporada aki lo bai wòrdu dediká na dje. Mi ta konta ku boso apoyo pa e last aktividat di SMAC, ku ta sosodé na yanüari i febrüari i mi ta invitá boso join Stichting Músika mañan, 12 di novèmber, 19 di novèmber i 26 di novèmber ku nan pre-finals. Danki, i nos ta topa den siguiente aktividat di SMAC.